Duya Allah making latapat Rodi. Salah lah banyak orang yang cuma pese. Seluruh yang cuma pese kan ko kapi. Kita tangkan tibi itipu ko. Kalakal tangkan tibi ko. Itipu buh. Wajang ko sa tipu. Banyak yang tipu ni kini anu tipu paling besar paling waduh. Sa kalakal alalang ko. Yang lebih min rumin si dosi mun ko. Makin ganas panipun. Sarah kayak goblok kan goblok Sarah udung bungul Sarah tuh baka pancuran lagunya billahi jamu bungul gudung dedung atau beton korek lekang ko je setagir mikir ngincang pesi pun tak apa-apa kak pun marah ngincang pesi tak apa-apa tak masalah bener sih kan yang tipu sih kan yang kelakal ji yang kok sih kurang habis pek nangis tamat paling matang mungkin nangis sate di matang otak pikui bangku lu kalau kalorin itu mungkin bisa tipu jadi tipu setiap